Diuva i Kuki chepi u jong boi ahi ta. Naga ho kho tribe akipom to, akipom soh kei uva. Tangkhul in jong, Mao in jong, Thangal in jong, Zeliangrong jong, a tribe ho pom soh kei uva. Naga tiu le kitoh jeng ahi. Tunia hi a Thadou speaking jong hi a, Thadou pao tho jong hi a, a Thadou mi jong hi a. Ahivang a Thadou chu apom lou jeh uva chu i Kuki ti teng i boi jiu ta chu. Ipi nang ti ahile, Churachandpur lang ho kho ga ve kit leu chu, tribe group ham sagi ham nga ham khat khu kilung to ta kit, a tribe apom jeh uva. A tribe apom jeh uva ta khu Zomi khu kilung to ta pom chu. Sodoh thei chu. Tunia eiho hin, Thadou lang ho hin, tribe Thadou pa hi i pom thei lou jeh uva hi, Kuki hi neocha khat na i pui nau chu chu ahi le. Hichun, thingnoi kiloikhomna hung kiboi gam ahi ta ne. Ahi un Pu Soson jong ahin seidoh ten. Date 26 nin UPF le KNO ka kihou uvin ahile. Ahile, UK toh KNF toh, Kuki Inpi toh KNO hi phatseh a ka kihou jing u ahi ne. Pu Soson in, sorry, Pu Soyang in, nangni hi Kuki ngailu lou nahi, Kuki pom lou nahi lhon e. Nangni hin UPF a nam lhon jeh in Zomi ho ahat ne, ati. Ahin, keinin chu chu ahipoi. Keini hin Kuki ngailut jal a, Kuki hi kisemdoh thei kit na dinga UPF a hi loi le gol ho kahin pui lhon ahi. Ven, tunia hi Kuki ka ngailu, ka ngailu nati u hi nikho khat le nahung jam diu. Kuki a hung thi ding chu keini kahi, kati lhon ahi ne. Atah beh ngut sen in, tulai thu kisei hi, apat pat a kile dan in aum te. Masanga chu, apu apa setna chu, atu khang langa, aphatmona chu guilhung e ti ve. Ahin tua hi, anepa pa ha chu ja hi ti bang uva chu. Tu khang, jani dunga kisei chu tua hi guilhung ahi ne. 26 nin UPF KNO ka kihou uvin ahile. State tiu ti ka kinopto uvin. Ahin gam leiset ding thu amin ding kahin sei phat uvin. Kuki, Kuki state, Kuki hi vei, Kuki state, Kuki pao hi, Kuki hi, nampun hi, Saiping khup tia, sam le le ho loi chu khatcha agam min diu chu Kuki min a kisei thei lou ta chu. Chu sei talouvin, Kuki chu sei talouvin, Kuki gam ding hi ti talouvin, Zoland, Zomiland lang ding u apang u ahi chu. Datmo tah ahi chu. Hiche ipi a ta chu leng thei u ham ti ahile. A Thadou pa, a lampi, a chena pa chu dihlou a leng ahi chu. Tua hi, i kati kit diu ham kahepon, tuhin Kukiland chu pom kit taute, ati kit. Kihou masatna Zoland a kinopto ham ta, tua Kukiland chu pom kit taute kati u le, i kati diu ham chu ka lungdon na pen ta khat ahi. Chuchu hi, i nam sung u jong, akitona dinga, ahatna dinga, Thadou te ahat ngai in. Thadou ho ahat lou a le i nam u hi kitoh lou ding ahi, hat lou ding ahi ti hi akimu chen e. Tunia Kuki Inpi dinmun a hi Thadou Inpi din teng u le i nam u hi khatna hi hung che thei bep diu ahi. As long as Thadou problem hi Kuki in asei lai sung sea i boi diu ahi. Thadou problem hi Thadou hon asei thei teng bou le, i nam u Kuki nomenclature chu hung doh bep thei ding ahi ti hi akimu chen e. Hijeh chun, i panna thei top uva, i pan diu ngai in, chuteng le, ajo a i sei ma bang uvin, thilpha bol lama kiten u ngai in, Pu Soson sei tai kithungai diu tin, i kithungai u hat u ngai in, i kitah u ngai in, Thadou damna dinga, hatna dinga, pan i lah soh kei diu ahi tia ken jong number one a sei toh kilhon a, ken jong number two hina chu aban tah kahin sei hin tin, kasei khel man nei ngaidam in kakipah e. Sanglhai jong le ana ngah hat utin, phat chu chaina lam hitauvin, hitabanga kikhop khomna inei khah lou jeh uva chu, achop le mat chu itho u hi jengin, tua hi houlimna inei nalai diu ahin, hiche houlimna chu, amasapen a Thadou Inpi President, aman hin nei intin, aban teng le TSA in, hin lahpeh u intin. Chuteng le, aban a chu Pu Pausei, aman hin lahpeh intin, aban teng le, Pu O Bright Haokip, former General Secretary TYA in ahin lah ding ahin, chule, kahin tep nom na khat chu. Thadou nam hin sema i Pa Pathen thangvah in um hen. Israel phat lai le Juda ho phat lai in, Juda te jong tuni chan gei Juda akiti uvin, Israel te jong tuni chan gei Juda akiti uvin. Hia chu Thadou ho jong chu min khel suh khel to um louva, phat kichai tah a Thadou kiti diu ahi ti masa kaphondoh nom ahi. Tuna achomlam tah kahin sei le tai, thu jouse hin sei leng, asotna sot ding keiho lam gamla kahi jiuvin. Amasapen in, inneinu Pi Chongbem, tu chunga natoh, nachungchang le, member kachen khompi le, chuteng le, nam lama lamkai teni ahin, founder a, Thadou founder a inei u, Pu Pausei Kipgen ahin, chuteng le TYA, TSA lamkai ho le khosung khotol haosa upa ho. Tuna hitabang, meithai pi khat in natoh a ibonchauva iche khom jiuvin Pathen kathangvah nahi. Amen. Tuna inneinu Pi Chongbem natoh hi avetsah chu ipi vetsah em iti ahile, Thadou lamkai ho le TY lamkai ho, TSA lamkai ho chu kinui lhuh a, neocha khat na kipetna, natoh ding, Pathen het ding, tina ahi ne. Hia chu meithai nu ahin man ahi ne, Pathen kathangvah nahi. Organization dang banga coat le suit tie thoh a lentah tah ibol uva le ibol khel diu ahi ne. Thadou hon Pathen hetna adihlou jeh a chu dihlou ahi ne. Chuteng le lamkai ihinauva jong kiletsah hoithohna tamtah um jeh a chu inam organization hi thigu ahi ne. Ama le ama kihei mil kiti chu Thadou ho chu ihi ne. Pathen sem nam hilou, min khen hi hoitah tah lunglut tah a ichepi uva, Pathen sem nam chu idalhah uva, Pathen lunghang a nao hi kabol ding nahi ta, eibolsah u ahitan ahi ne. Tuna hi ahung kitha le doh kit nanga chu inneinu meithai nu ahin manchah a, hiche hi, a founder tabanga kamu ahin. Inneinu chunga, inneinu jal in Pathen kathangvah nahi. Abana, inneinu natoh hi akhotul upa ho jong challenge abol in, chuteng le Thadou nam sunga upa ho jong challenge abol in ahi. Hiche nahe lou diu ahi. Aban kit le TYA, aja, secretary pan ahin sei, ideology chu kanga lel ahi ne. Ipi jeh inem, Thadou a dinga ideology hi ana um pon ahi. Imacha ana um lou ahi ne. Jemi Jangphumang toh, loipa Jemi Jangphumang toh, kana chepi lhon in, Churachandpur jong khu, kana phutdoh lhon in. Hilai chun, kana sei jing tan. Ama chairman kati lhon in, kei hi honorary chairman kakiti lhon in, kanoi lhon a mi khat cha umlou ahi. Chuchu neosa kasu lhon ahi. Chuteng le, Thadou nam ngailutna jal a hi, ken ka inchen kadon pon, kajinu jong kadon man pon. Tah nahon naji nacha jong dalha ngap lou hoila organization hat di. Motbung te di di chu. Thadou hi chu lou hoi a, jam di di na ngai ti bin tin, uva na siang dang lou tin, tong talou chu. Tah hi lungthah tha tha ken diu chu. Thadou kiti hi, force a pu ding ahipon, mi toh kitumona nei ding ahipon, khenkhu neite uvin khenkhu a ipu diu ahi ne. Pathen in Joshua koma hat in lang hangin, hiche ga khu kon suh popo na gasa ne ti khu, thelkap la ngai lah lou diu ahin, umchan phat la ngai lah diu ahi ne. Umchan phat le khenkhu langa gal ijo diu ahi ne. Chuteng le, aja, lengthu ahung ging jam in. Thadou ho chu Manipur a AD 33 kum in leng in achang u ne. Ipu, Touthenmang, Thitou le Touhin chu leng ana hin ahi. Abana Setha, Thadou jong leng ahin, adang dang leng tamtah aum in ahi. Hiche chun ana lamkai chu Thitou, Touhin, phuichanga sim isap teng ule, Thitou gauvin isa hen, Touhin gauvin isa hen, Touthang gauvin isa hen, Toulum gauvin isa hen, ati. Hiche chu leng ana hiuvin, Meitei ten, hiche chu Taothenmang, Touthenmang eiti uvin ahi. Leng neite, ipu ipa uva leng khanga, leng hin neite, leng uva hin neite. Burma jong, leng Tagang khopia leng nei uva BC 214 kum a chu Tagang khopia leng hung chang ahi. Athu chu themkhat kakan tah lai hin, achen chai a kan thei ding le tunin midang seilou vet keini ngen seilou chun. Ini lhum kei diu, kasei lhum kei diu. Hiche chu ahin, Thadou leng, ini chan uva, inau identity chu, ikihei tah phat uva chu, Pathen in, inam sung hi gotna, ipeh uva, atongkhom ho jong kikitoh thei louva, pao khat thong chu kikitoh thei lou ahi nahi. Tuna Thadou hat theina dinga number one, Thadou pao tho ho chu Kuki a lhei ngai pon ahi. Hiva Kangla tumpi a kiphetsa, Kangpokpi chan khu, khulang Nagaland toh boundary chan khu, Thadou pao tho, ha bon bol leu chu hat chum ponte. Thadou chu hoitah a ichepi diu ahi. Thadou chu hoitah a isuhat diu ahi. Nam kiti ho hung hi teng le alen ahin Pathen ngansi ding ahi. Meghalaya state khu nam ni amin hon kichu a kina gu jing kei ana mipi kimo phena ipi min a kapeh ding nahi uvam ati le Meibol amin a neipeh diu ahi. Meghalaya sa kichai dat be jing ahi. Tuni chan nga Meghalaya kiti jing ahi. Hia chu tuna hi eiho min a iboi u ahi. Amin jong chu Pathen eipeh u Thadou min a hi iboi diu kanom in ahi. Pathen sem nam ahi. Beyanga Pu Kekeng insung hina sei dinga chu Pute Touthang ho hi. Katu, eiti. Nang le Jimmy a hung mang thusei gin kalah chu. Akeiho a Touthang ho masanga Lamhao hi ve kikiti chu. Touthang hi ve atin kakitou khin u le. Abana Chongthu hi ve ti Chongthu a kaum kit u le. Abana Guite hi ve anti ki Guite a kaum kit u le. Abana Peite hi ve anti ve tau vo. Ati. Ihina hi suchon touchon tho thei ham ati chu. Hiti tah banga chu eiho jong hi kichon le le. Hi ahat lang lang a pang. Chuteng le Thadou hat theina dinga chu amasapen a discipline maintenance ngai e. TSA lamkai nang, TYN lamkai nang, Thadou Inpi lamkai jong le discipline maintenance ngai e, kijato ngai e. Tua jong, example khat gasei inge kati, akitomo ve kati nahipon. TSA le TYA. Mun khat a TSA ho, KSA ho, TYA hon antoh kha le. A issue chu TSA ho pi de. TSA ho, TYA ho, KSA, TSA ho antoh kha le. Atah e khat, a candidate chu TYA ho pi de ngai ne. Hichu khankho kiti ahi. Atongkhom kiti ahi. Keiho line a nang lhei thei ponte. Keiho line a nang bol thei ponte. Kiti hi ahung um kha le dihlou ding ahi. Atongkhom chu thakhat ahi na. Tun jong Inpi min a hi apha khat nan boldoh uva le. Amin chu credit keihon Inpi uva le. Keiho nangho chu kama mong lou pi chu la. Hello mo. Nachan cheh cheh u ngailou pi chu la. Keiho jong chu kabol kha uva le, TSA min ham khat na chu. A credit chu nangho kapedoh diu ahi. Tu chunga, kipa um tah khat chu, TYA ho chunga, Churachandpur boina chungchang a chu, hung kon uva, amahon tha le jung asen uva, hung uva, a credit chu TTC apeh u chu. Kipa um tah na. Hita chu che ding ahin. Nangho line, keiho line, nang kiti ti uva le, eiho jong khupchihna kikoi thei uve. Hia chu, thip ji a hi lamkai pi thei lou pi chu. Lamkai Pathen ahet ngai. Number one Pathen het u ngai. Pathen a tao jing mi hi ding, kiti pa hi ngai. Sei ding ni le sei ding kichu a, toh ding ni le kimo vet ding ahi pon ahi. Tua jong, Kavetna le nam sung uva hin. Hilanga geu ahung cha le, akisel chip atama tam chu. Geu ahung cha le, Delhi geu kave tah tah uva no. Koiham geu sukha chu na. Ivet diu ngai chu kati. Lamka hon kivetna ta. Ti jong bol lou diu chu me. Achu chu, Delhi ti thaning te ti na lou. Aphalam a ibol diu chu. Hilou ham. Geu chu hung cha le, ipi ti ham. La ro ti ham, ipi ti ham ti chu gel ngai chu. Hia chu Thadou, ahung kichepi na hin. Kalhisuna jong tam hi tah tah chu. Kei. Tuni chan geiya, kaloi kagol jouse MLA ka jou ta, MDC ka jou ta. Pakka building kisa jou ta, kei hanbu tobang hana kachen ahi. Ipi in, kanam kangailut jeh ahi. Kei Thadou a dinga hi kathi a, kachen lala jongle. Kalung teng le, katu kacha kakhang chu, ahung chen thei a, Thadou mina ahung khantou uva le, apha ahi. Ahin kathusim chu, tui le nei mi kakisei deh ta kabol ahi. Hia chu tunin kasei nom tamtah um chu. Nasei nal thei behseh uva sei ding kahet kit lou tai. Hia chu, Inpi kahina, kakipah e. Tuna, Molvung meeting la, alolhing loi chu tuni jong hi. Kum sot tah, Molvung hi meeting kakou hon a, jemi jong mang toh, kakou doh jou hon lou chu. Tuni vang hi atam thim in kakipah thou. Hichun, koi hile, ama kingailu ahi. Ama kingailu lou chu, ihoi u ne. Eima kingailutna le Thadou chu ingailut diu ahi ne. Thadou ngailu lou chu ama kingailu lou ahi ne. Pathen thangvah in um hen. May lha a Thadou Conclave thu ana kisei ging patna Thadou Conclave 25 ni a kichai a. Chule tuni geiya eipuihoi jouva Pathen chu thangvah in um hen lang. Ani channa in tuni hung kikhom ho, ja umtah lamkai ho, TSA minin kajanau kahin phongdoh uvin ahi. Chule athum channa in tunia hiche conclave a kholjin ho vailhunna hin gonga TYA chule ja umtah nute lah a Nu Chongbem amaho chungin TSA in seijou lou kipa thu kahin phongdoh in ahi. TSA General Headquarter a President le General Secretary in eihin ngansei dungjuiya phat chomkhat kahin man ding ahin. Kei chu speaker kahin. Lungset umtah, ahilouleh pohnat umtah, Thadou generation khat, Thadou khang khat chu 25 ni a chun ana kichai tan ahi. Inung vena ahileh, lunghel jong aum ngam in, lungset jong aum in. Hiche jeh a chun 24 ni a conclave ni a chun moderator kana hin ken. Achaina langa khat kasei chu, igel le lungnat jong aum in, kanom jong aum in, ateng le, nasatah a kipa jong aum e, tin kana sei in. Hiche 25 ni geiya lungset umtah Thadou khang khat ana che sunga, Thadou a molmo tah a TTC hin, TSA hin, chule lamkai atosona ana pang hahsa tah a ana po chungin tunin avel vel in TSA in kipa thu kahin phong kit in ahi. Mi tamtah in ana ve in, ana gel in, conclave ana ngah in. Hiche conclave ahung kichai in, declaration in phongdoh uvin. Khang khat, generation khat, ahilouva ahileh, nikho khat chu ana kichai in, nisa nei ni lhum khum tauvin ahi. 26 ni a chun, nikho thah hung soh in, generation thah, Thadou te dingin hung kipan in ahi. Hiche chun mi tamtah in study ana bol in, ana ve in. Ateng le Delhi a conclave a jao ho, delegates tamtah in jong ana gel in. Amasapen tah a, Pathen lungsetna, hiche generation thah hung kipatna a, Thadou te a dinga consolidation a pang khat, eisuhah nau a pang khat chu ipi ham tile, adang jong tamtah um in khat ga kiseidoh hen lang hile, TSA Delhi in asemdoh uvin, hahsatah in, kicha giugiu in ana um uvin. Ningkum in annual meet ana mang uvin, MTNL hall in half jong mi ana lo jou pouvin ahi. Hinla 26 ni a annual meet akiman ni a chun MTNL hall chu mi adimset in, dol jong adol tapon, pam lang in jong mi adimset in. Ateng le, anikho mama chun TSA Delhi and NCR a membership enroll mi ja in, ijat ham khat in amun mun a chun abol tauvin ahi. Ateng le tu hin nute ho nasatah in akipei kit uvin, ahithei ahile Thadou Women Union Delhi and NCR phudoh ding agana ganga lunggel nei kit tauvin ahi. Hiche jeh hin Pathen in eilungset uvin, Pathen in eiumpi uvin. Generation thah hung kipan hi ahoi jin, sapten, "A well begun is half done," ati uve. Hijeh a chung chon in masanga ana um, ahivanga phat chomkhat defunct tabanga ana um TYA jong, TTC ana hi, tua Thadou Inpi hita. Amaho hetpehna noiyin revive hung kibol in, amahon jong tua ikhang thah uva, ahung lhung thah nikho a ichepi diuva, amahon a plan ho, a proposal ho ahin phondoh u chu, eiho Thadou insung, Thadou tribe consolidation a dinga nasatah a khompi hung hi ding kineppi um in, hiche chun TYA chungin jong kipa thu kahin phong kit uvin ahi. Chule abanin, nikho thah hung lhun teng le natoh kipat ding tina ahi. Hiche jeh chun achesa phatna, eina lhum khum u nikho pha, nikho khat khang ana kichai sunga Thadou ten nasatah a ina lhahsam nau point ho hi, hiche ho hi kalbi jo a iman uva, nasatah a ikithokhom uva, panha tah a ilah diu chu TSA a kona tepna ahi kit in, hiche jeh chun Thadou Inpi le abakai a natong jousen i agenda u ikisemtup uva, kilungthuphu a idin khom uva, na itoh khom diu jong hi avel vel in tepna kinei kit in ahi. Hiche a chung chon in Thadou Inpi seh ahipon, TSA seh ahipon, ateng le TYA seh ahipon, Thadou te chenna kho jouse hihen lang, Thadou te chenna houbung jouse hihen lang, Thadou te insung jouse hihen lang, ateng le Thadou mimal jousen ibonchakei uva, ichang cheh uva, resolution ikilah uva, Thadou khantouna ding, Thadou machalna dinga pan ilah phat u ahitai ti chu tuni TSA General Headquarter mina kahin phondoh nom u ahin, Thadou Pathen in phatthei boh jing hen lang, anatong ho umpi jing hen lang, machal jing tahen. Kakipah e. Sina phat neipeh jeh un kakipah lheh jenge. Kum 40 masanga laiya hi Motbung a hi Thadou Council ana kiphutdoh ahin, tuni thuseina neipeh u hi kavet le Thadou Council President masapen kahi ji hite intin. Tulai hilanga hin kaum vangin, imalam, imalam a hin kakikum tapon. Ipi hihen lang le, Kuki kitina mun a hin tuna jong kamu khapon. Tuna hi Thadou kaloikhomna hi ham, tuna jong neipeh u na le kakipah e. Palun ne, kum 40 val ahitai. Pa Thangkho, U Paokha, Pa Mangkhothong, choloi chun. Jail a kaum ahin kei kalsat kana jisa hi. Kalalsat lai u tua lamkai te holoi hi gu chapang chacha hi khan unte. Jail a kaluna kasam sao a kahung doh le, hilaiya Kuki kisei ngam behseh lou ahi, ahi chu Kuki ho le Mizo ho chu galsat khom e tiu le kahung doh le. Chuche chu Thadou bol lou le ti khat hu inte. Chuche upa hon, te son, bol diu hi ti chun. Acha cha, kasam sao toh, gamnu kana pan toh chule, ngol jep ding a ingaito ham. Ma president hi hen lang atha toh tham hen ti khat ham che he. Ei pan sao, thanom da kapan he. Mangtinlen kaloipa Magistrate ahin tha, athitan ma jong. Ama General Secretary MLLB ahi. Ama takin kapan lhon ahin. Haflong a jong kasei lhon in, kasei uvin, ama hung lou ham cha si. Haflong a kasei chu. Tunin isei u chu hin hung kibang hi uvin. Haflong a chun, Songpi jang a chun kahoulim in. Thadou hi, Thadou pao tho hi, Thadou hi ve. Guinu akisei poi, ti chu kana sei ahin. Phung nasei uvin, chang nasei uvin, bom nasei uvin. Ken kahen hi, thingphung bou kahen, bom kiti hi, abom bou kahen, tia kana sei sa ahi. Ahile chu ibol tei, ibol tei jeng kum 40 chunga chu ha bol, ha bol uva le, iti boi uve tan. Tuni nahin sei doh kit tauvin, phung le chang um lou ding ahi, hiche hi Thadou chu government recognize bol uva kona, chule pao hi, Thadou hi. Kei Lusei ho lah a ka um in, Hmar lah a ka um in, Paite lah a ka um in. Ka kihoupi teng le, midang ho toh ka kihou teng le, ama hi Thadou ahi ti jeng. Ka pao tho chu, Thadou pao, Thadou ahi koi. Pu Longkim kiti khat, Singson ahin, Aizawl a Mizoram a um ahin, minister jong kai ahin, Singson ahin, Thadou pao chu ahet mai mai hin tho, atho thei lou tai. Ama chu, ahivang ama jong chu, Thadou hi vang chu ama chu, Lusei ho lah a Mizo a um ahi ti. Chule Sitlhou, Phoibong, Khusitlhou haosatna ahi. Haosapu chu, achapa chu SI ahin. Ka kimuto uvin. Ahiteng nang Thadou pao helou nahi ham kati le, iti bou kahet dem, kum hiti chan kihi kha ta, ahivang Thadou geh ti. Hitabang bang chu ahin. Chule Thadou pao tho chu, Thadou hi jeng ahi. Hmar ho toh kiup leu chun, Thadou ho, chong ama Thadou hi pao, apao tho chu. Chule Paite jong Thadou eiti jeng ahi, ipao tho teng le. Chule Thadou le Paite kinah chu. Church kana um hi. Aizawl, Churachandpur kana um kha khel khel in. Thadou Council a, G. Mijam Khomang toh kana um khom uvin, tua Sepu Jamthong seina chu. Chua chun, Thadou Council toh, PNC in, Paite National Council in, ankong bol tin, boina hi, koima dang hipoi, ZRA chapang ho chu, Paite chapang ahi, KNF chapang ho chu, Thadou chapang ahi, eiho, apa tho kikhom tin, chi bol hi beh te kiti u le, kalap lou ahi. Kalap lou ahi. Hung kisat ta. Ahung kisat phat na chu chamna hung um ta. Nipa macha in chamna bol. Chimsat pa hung a, lentual tamtah kikhom ahin. Hichea Paite toh kicham a sui bol chu. Thadou ho toh kibol a chu. Kei chu. Asui kai kan hi. Paite toh kichamna asui kai. Chimsat pa kha masanga kai chu. Kei kihi kit ahi. Kuki a lamkai kitho chung chu khai koima cha hung doh ding umlou ham, ahilou le ipi a kei chu eikaisah ham kahe. Ahipoi le, Thadou hinau chu. Ipi ham khat teng le hin. Ase ding ham, ipi ham khat hi teng le hin. Hung doh te, hung doh te hin. Tunin kichen te hin sei tauvin. Tam sei tapong katin, adih din. Eiho tam te sei sang uva. Akhoh pen tah a, adungjui jou ding le, thanei ding. Ilah uva lamkai teni, Pu Susun um in, Pu Thangboi um lhon in, amani, ka background le committee le, chikala di pi ham. Ipi ham kichikala ding ahi. Hia chu, thanom um tah ahin, ahinla. Lamkai ho, tah tah koi tah tah, ikhom uva, ineh khom uva, ibang khat kilu le, ahoi thei le jeng in. Delhi a conclave kibol uva, chua kon thu som la na hin kitoh uva, laiya tun ha kikhom uva, tun kikhom uva, ahoi le jeng in. Israel hina ho hi, imadang hi, follow up, ban jo, follow up. Ima lam usa follow up umlou le thei lou hin, tuna follow up bol ding a chun, Thadou Inpi semdoh tauvin, Inpi pu um tan, tale TSA um in, TYM um in, chuti hile cholo chun follow up bol ding hin tin, amahon itou ali ahin leu dungjuia chu ilhai diu tante, kakipah lheh jeng e. Pathen lhang theng, jana chungnung pen kapen ahi, anina Reverend Pu ama Pakai Pathen lhacha, Reverend Pu tunia ma thempu pa, abana eiho nam Kuki a kiloikhomna a nam lamkai teni, Pu SS Haokip toh Pu Thangboi, amaho dia ana kitao ding ahi, mi tamtah toh amaho jong chana kapen, chule tunia, former Director Horticulture Department, Government Manipur a Pu TK Kipgen, chule, TYA advisor jong nahi, tunia adang ho jong jou pon, chule Pu Pausei hin tua thusei pa, chule Honorable MLA tutua Pi Nemcha, itaopi jing u, ama jana kapen, chule tunia Vice President Thadou Inpi a Pu Lena Singson, Deputy Secretary MPSC, chule Pu Janglet Haokip tua BJP a National Secretary, Sopi Pangjana kapen, chule Pu Sema, ZEO, Officer Pu Donald, keiho lah dia mi tamlou ahin. Tutua jana. Chule adang dang kahet phah lou. Adeh dia chule tutua Thadou Inpi Imphal a President Pu Jangkholun, ama jong jana kapen chule. Adeh dia Thadou Inpi a President Pu James ahin, chule General Secretary pa Pu Thangtinglen. Dang chule Cabinet hung chule. Tunia organizer, organized by TYA ne, headquarter kiti, organizer TYA General Headquarter. Tulai latest English a chu correction kabolna chu pon ahi kha, next lang le organizer sot ka jih u leu hen ti le um cha in. Masanga vang chu organized by ti hi a chin, tulai organizer ha man kit ta English Society a. Hichun suggestion kahin bol in chule TSA te jong jana kapen, TYA pumpi jong jana kapen. Hichun tunia hi tangphat pha neipe nangma, nangho chunga kipa thu asei in. Tunia hi lunggel jouse u hi minute 1 a chai ding kati le, kei thusei them lou kahi a chu minute 1 a val jongle neihin hetthem diuvin lamkai ho kom a ngaidam kahin thum masang. KSO Manipur General Secretary chu Pathen phatsah in 1979 to 83 in Bright Haopu Haokip kiti chun General Secretary, General Headquarter kana pangin, chun Paite, Vaiphei, Hmar ka mix uvin, advisor in tua Doctor Chattonlin jong chu kana pansah uvin, Lhuna Rangchal engineer khat pangin, Paite langa chun tua Doctor R Sanga, chule Thanga Tonsing, chua PhD bol pa in, adang dang kana mang uvin, chuchun, chulai kabolpi pen, kei themman jong KSO a chu organize kabol uvin, chuti ipi ham tile, amahon sei chu, Thadou ho hi Kuki dan a imu ding chun, Thadou student a khat aumna ding chun, kasei kit in, Pu Athang Kipgen SDC pa chu, laitah chu TSA president ahi. Chua chun ama in a chun, Pu C Doungel le aloi ho, Guwahati a TSA a, ana phudoh a, a photo chu aum in. Ama thi jou a hi, ken photo chu nuho dia chu, khohnan tiang keihon pen ta kalah pheu le. Tua, tu chunga Thadou Conclave Pu C Doungel a hung theina chu, a photo a chu ama hi jam thei lou. Ti chu, langkhat sei dia chu, na. A fact chu kasei hin, ken koima kadem nung ahipon. Ahi hi pa kasei hin. Ken kakichat hi, koima lunghan kasei lou, Pathen bou kakichat na dang hi seimo lou le. Kakichatna ding umpoi, chom ho lunghan kasei poi kati hi. Tuchan geiya hi, Pathen in pui jeh a chu kana bol hin, kabol nung kabol. Kichatna hung chu kanei pon, chu Bible chang khat kamu. Pathen chate hangsan ding ti hi Bible sim leu hen. Abung achang vang chu ka by heart tapon, chu chu ol le kahin hol da sei ti. Chu chu i hangsan diu hi. Hichun, chule laitah chu point khat kasei nom chu, 79 to 83 a hin MNF ho 60 Sadar Hills a ana um in ahi. Laitah KNA President Pu Rothanglen ahi. KSO General Secretary kahi. Laitah chun lamdang mei a chiu ho chu i sopi ho IM hon abulu tauvin. Ahile, hiche laitah chu Kuki Student Federation khat kana jom uvin. Ahile, Assistant Finance Secretary pa hi, Awan Chiru tutua hi, achapa MBBS achai in tua intern abol ding RIMS a. Ama chu Assistant Headmaster hin ahung hin, Pu Bright, tunia nihung del lou le, Kuki a kahe ding tai, Kuki a kona. British time Kuki na revive got pa chu, Chiru te kalen mang hin tai. Ati, kei jong, nang chu Pathen Kuki dia nalhen ahin, ahai thei jong ahipon, nanop le Kuki hithei, nanop le hai thei ahipoi. Keiho thingnoi mil kilou a, alang ka duty chu kahung del ding ahi. Meithal khat cha chu kahung del ding ahi. Lungkham hih, don't worry kati. Kakitho doh kigot uva. Tia chu, minister ho jouse hetsah kapeh uva. Kadel jeng u ahin. Pu Rothanglen chun MNF ho mi ni hi, Black Cat ni hi ama in a, tuikhai dan a koi, samsau ni peuvin, amani chun abong bong in akibol lhon in, tulai AK-47 ti ho tah khui di dan toh kigel a le, akidang in ahi, chule, battalion khat hung kap chai nei thong kapu hon ti amani vang chun, poison, chloroform hung apu hon kilom. Hijeh chun, kache uvin, kaga del uvin le, gamla na jam soh kei khat cha nam chu chu chu, kahin nung chensah uvin, upa khat chan kisukhan kahin poi hospital kabol in, hichea kon tuchan geiya, Chiu ho hi, Kuki a, ajam nung vang, ajam thei lou hi kiti le, kisei khel lou mai thei hin, hiche chu, mipi masanga chance, Aum jeh a kahin sei kha hi, kakisei phatna vang poi Pathen hen te. Ahi tun jong, ken kasei nom chu. Hiche phat na chu, a Paite ama michang kalhen u chu, ahithei talou phat chun, a Paite tribe, chule eiho hi, khat kasei be nom, Thadou National Council na kiti, chulai tan, ex MLA Pu Paulian, kagangpa Paulian, President hin, Pu Seipu chu General Secretary hin, ahile, New lam, Chassad ni ta hon. Eiho ita nation hiuva, Thadou National Council na ta hon, jachat nom e, kin tan Thadou Tribe Council bol te, kati le man nang, yes, ta bol pe hon ji. Chua chu, aban ban a, adang ho, ngaima dang kasei poi, adang hon jong cheu chun ahin khel khel kit tauve. Ti chu Paite Tribe Council, Paite National Council kiti ve masanga chu. Kati chu nangho kahilna kasei vang pon. A fact chu kahin kipot thu hen na. Ti chu kei jong kakisei pham kahi poi. Pathen in amanchah na pa kasei thu e. Keima cha helou. Ahivanga chu, an ngol a, thilung a tao ngap cha chu. Hina khat chu, ahi chu, 1975 pat Pathen la kan sa uva, ana kimangcha kahi chun, thu ha khat chu. Pi tua hi, kaga nung gel a le, crusade kan bol to, tua kaga nung gel tulai hin, government na kitoh, ka ngapcha tapon hi, Pathen in amanchah ding kidang kasa. Chipa kan sei. Chuchun ahi mo he phat chun, a tribe ma hon ahin pe lou le. Chena hon Paite kha Vaiphei na ma, keiho tribe council, keiho representative kisol lou te di kita chu. Ahile Paite ho ma ka loi pha ta min mo san. Ahi chu, ken jong ka insunga, jou kanei in Doctor Lalchinkhai, the first MS in Churachandpur. Ama ka unu loipa hi a chu. Ama concession kala, Paite ho langa jong. Tai kala le. Amaho jou pumpi nan sol ding. Paite pumpi nan sol lou chun, Kuki chu thei lou chu, di ahi chu ajona kahet phat na chu. Hichun, chomkhat chu. Government na katoh jou in jong. Amaho chu jong kache in. Amaho na, angaimo khat chu. Phat asot le ti hi lungset tan, Kuki Makhai Kuki Siki hi ngai. Kei koma, ei ngam sung hi a chu. Ei chu kei sungpi haosa te tua Pakai a sum maicham bolna. Haosa te. Kapa ho, Pu Lenlou Overlord sungpi na kitin. Ama, achapa chu kahin, anaopa, Health Sun chapa hin. Kapa len chu Semthong ahin. Tua, hiche chu sungpi sub-division na kitia, history a um ahin. Maharaj Churachandpur in, ahung vil di phat na ama jana chu, Churachandpur sub-division na tiu, tu chan gei a um le. Tulai khang a chu le, Churachandpur kiti, kingainom kit talou chu, ipi ham tile, communal thim pa. Keihon thu cheng khat kasei thei lou. Ahi chu, masang Kuki le Meitei kina di le, kapa toh aloipa chu, Maharaj Buddha Churachandpur chu, Churachandpur chu, Maharaj keihon kichai, akicha man le, Meitei le Kuki kina thei lou. Chong chu history um ahin. Ahi chu, ol ol a sei phat ngan ta keiho insung in thu kakeh nai pouvin. Hichan gei a chu mission natoh dinga chu gam kana pe uva chu pe, kapa len hi nom lou, kanu le kapa Christian ana jol a, ana pehsah le. Hiche a chu keiho hi phattheiboh kachan uva. Hiche phattheiboh na chu sei jongle nei he uvin. IAS kamu uvin, IPS, MPS, jat jat um tan chu phattheiboh na chu kisei da tan tin, ol a hetton diu hin tin, hiche ho chu um in, abana kasei nom kit khat chu ipi ham tile. Hiche, government a katoh jou hin, KSO a hin speaker ding ahin hol mo tan, ex general secretary la kei chun leng kit tan, hiche chun, ken jong Hmar ho, ama ma tribe a chu lekha kapeh le, Joseph Hmar tua KSO a iman man pau hi, ahin pe u hi. Ikhat Hmar National Council ti dia. Ka inkom pa hi Vice President ahi khan cha chu, Doctor Chalten toh amani kom ahipoi. Masanga Hmar le Singson kina Hmar le Kuki nati kha hon chu kingaidam taute chu kei khang be tia chu. Ol a hung kithoidam, hung kithoidam a. Cha chu, Paite lang tia Thadou tribe kang khang khat, Gangte tribe mang khat in pen ti ta chu ol a hung kibol le. Ti chu ol a Kuki ta hung hoi cha. Tu chung la sa kipana kikhat chu kasei nom chu le. Ache Haipi Conclave bang chun Thadou Tribe Council ho, tua Thadou Inpi tan amaho hin. Nakou dan hi Paite Tribe Council, Hmar inun te atai tai nakou pouve, agati pha chom ho, kin ta akou hi. Che kei Pu khat, President pa sei dong. Che akou na chom ho kipah uvin, agei vang, che vang kache kou jong le. Keiho choi le, ei represent diu mi um nai ati uvin na. Che chun, ahoi lheh jeng in. Hichun, tu hin ahoi lheh tai. Ti chu, tu chunga hung sei u hi, Thadou Conclave pra hi ham. Pra Kuki Conclave chai te te. Thadou Conclave jong ngai, Thadou toh kihou kha nai pouve. Kuki te jong i kihou ta jeh u chun Pathen phatsah mai ten kisei sep to pou ten ken kasei chu. Alunglen i kichu tin. Alunglen i kichu te. Chule, chuchan uva sei nom hin, chun ahung hoi jep jep tai ti kasei nom ahin. Chule, TYA in masanga tha phai kabol dan chule. Kuki sunga British time Kuki ho chu kagal jeng u hi. Kom hon mi nga lang ka gal in athi phat le, chini ser khat chu 40 in ka cho uvin, chana chu 10 ka cho, 50 ka ga gal u hi. Kom hon mi nga lang ka gal doh in athi phat le. Chule Maring jong, chule Lamkang jong ka ga gal uvin. Akipa dan chu. No, Thadou Youth Association ta, Thadou Kuki Youth Association ta hung gal ka kipah uve ati uve. Hichu masang lai Kuki a um ho jouse British phat lai Kuki jouse ka gal uve kati uve. Akipa dan chu ka ga sei nom hin. Hichun TYA keiho bol dan chu masanga ho, ana masa ho, na u te, na pa te bol dan chu. Tua keiho jong kum 50 val hung kit ta, themkhat kisei lou nei oimo diu jeh chu kan sei hin. Tua hi eiho Thadou Kuki sung kiti mai le, a chu le mangvom khat khat kana peuvin. Ai mangvom chu akijou pon ahi. Chomkhat ka jou in, chomkhat jou in, akijou tapon jeh chun nahon hoitah a tua na gel phat ngai in, ahithei le, akitam tah jeh a chu, alhom lang lang, galvang pha ahi. Thu i ga sei pa khu min angainom joh ahin, 10 man hijongle i ga pe khu khoh lou hin, thum tamtah kiti chu mi jong sum anei tho ahin ti chu, eiho don chu tua ma sei uvin, eiho lamkai hon jong tamtah hi ei khat lou jeh chun, hichun TYA bol di dan pa chu le TSA, TSA hin lekha lang hi ha bol diu, student hi tah jeh chu coaching, free coaching jong um in, TDI jong sum la thei um in, chule TYA hi, mithi lang pang ha bol di pa ka sei nom, chule a last a ka sei nom chu, thilong a, ka ti chu, ka sei hem le kingaidam tou hitin, mi sei chu kan sei, kei sei vang hi pon na. Mi hon Paite ho le ma, thulanga hon, chu chan pho sei kan sei doh son hin, hito chu, i kihethem diu ahin, sei hilou le. Mi hon hin sei pa chu, tulai vang hi, vallhum thei thei vallhum ni kingaidam, lunglen ni kichu lou le ti lang pa ka sei hi. Chu chan pu langa hon, ai lou lou sei ji vin ti ho hi sei lou di dan hi. Ka sei pa hi, tua i lunggel ho hi bulhing hen tiu le. An ngol a hi lungai tauva le bulhing di. Ya, chule ipi a ham tile. Tua oi Pu Risang le, ajang ma so sa ya hi. Ipi a sem ni mu thei ham tia le. Amaho hi pastor toh evangelist ho hi mi 20 hi Chingjaroi. Mola hu ka tauva hapta khat tau he tiu. Ahile, ha tauna va hi. Chejou a hi tua CM ni nei uva tua minister um jing jeng thei. Tua jong i sopi ho Naga ho lah a hi High Court lawyer khat um chu MLA, ni um chu khat chu Victoria, khat chu Risom Samuel. Tu chunga chu Risom Samuel toh kitho a. Masanga pat a kiladoh thei lou Moreh a small town committee hung chu aman procedure a ahin phai, ahin cancel a tua. Meilhon tha nei talou Moreh a. Eihon tha kini. Ti chan gei chu latest news ahin, i het diu a chu tua hi, hi a tu chunga hung chu, Moreh a i boi uva chu, ka SC pa nei doh hi, adih chet se nei ta, ken Moreh ka pu ya chu. Adih chet chu le, Hill Tribal Council toh, Meitei Council Moreh, All Community Development Organization ka, kodom kitoh, mi thum kihou uva, Chuchan pa hung Meilhou rally kichesah lou Moreh a hung na che lou diu ta kikinop to soh kei. Che uva chu jinga Meilhou hung che phat chu. Hill Tribal Council, ipi a kihou ta hung ti le. Phat Meilhou kartus a mi li ahin kap le. Mi ni chu Moreh a mi ni tua hi. Imphal a kijen hi. Hiche a chu amahon jong open tah a, a dukan hal thei chu. Ti chu ka ga, i ga lunglet na diu ka sei. Che chu ipi a eimite lunglen them. Small Town Committee na kiladoh man tah jeh a chu. Ama tah toh Risom Samuel toh. Ama hi tua YMCA Young Men Christian Association President ahin. Moreh a chu ka ga che uva. Ama tah na sei. Moreh Small Town tua kiladoh tai. Order so di se se ba. Ati hi. Hi pa chu ka, eiho jouse dia na. Ti chu mi sei chu kan report son hi. Ka sei khel lou ngaidam uvin lang. Sei lou dinga kilom. Jong chu mihem jina chu sei kha um thei hin, tua is human, mihem chu suhkhel um thei hin, ahivang to forgive is divine, ti bang Pathen in na. Mi, ngaidam, kingaidam tou tin, alunglen in kichu tin, chule athoh hat in kichu tin, na. Chipa chu, keiho jong, ajo a, U Yamthong, President pan sei bang chu, keiho jong kaloi pau tin Haokip hi, MLA kan kaisah u hi. Abana keiho hin kaisah dem chule, ama na ja da te. Keiho, i don talou u chu. Ahivang chule, tua jong hi All Manipur Scheduled Caste and Tribe Employees and Pension Federation a hi, one of the master brain kahin, chule publicity secretary jong kahin, Albright Haokip tai New Science u UK kahin, 2013 tah jong chu, December a chu, 31 nia chu. MD so kaina ding hi 2004 a hi, kahin gon uva, che tribal Lawyer Association kakou uva, amaho jeh a MDC ho kum 10 ni election kibol lou ding nam ti amahon no ti uva chu hung kibol thei ti jong chu, eiho dinga for your kind information kahin seidoh nom ahin, chua kon MDC hung kil. Hiche MDC hon 60% chungchang a khu MLA khu, Haokip ho kai kai nom, ijou poi tai ken. Lungdong hih uvin, Jesu a an ngol a tao nom i um pouve, apeng thah i lhom jiuve kati le. Che ha sei bou kati le, che chun adih e tin. Chan gei chun tin, Pathen phatthei boh lang kakipah e. Kipa um tah Pu O'Brien a konin, masanga lamkai hon iti eina poh uva, iti ina um uvam ti chu update in bol jeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin. I lhangkai hung hi toh lhonin, i phat nu jong hi achaina lang hung hi tan, tua hi kipa thuseina Robert Singson, Organization Secretary, TYA ahin, tuna ama kakou. Thadou lim le gong hina eipeuva, identity eipeuva Pathen thangvah in um hen lang. Chule anina in, kipa thusei ding kahi jeh chun, Minister Pu Kinthem Pu a eipanpi uva Pu Reverend Thanglet Kipgen, ama jong tom ngai tah a hung panpi jeh uvin kin, hiche kin hi alolhin theina hi ama jeh jong hin, hijeh chun ama hi, ama chunga TYA thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Chule, athumna in nam lamkai, chule nampi jal a, genthei hahsatna, ahilam khat na le thu a nam lamkai ho, amaho jong tuni ho kin ahung lha thei in amaho chung lentah kahin phong kit in ahi. Chule MLA Pi Nemcha ama in jong, hiche TYA in kin hung kigonna chunga hung lhatpi jeh in jong TYA thalheng in kipa kahin phong kit in ahi. Chule ngana in jong Apex School, chule school chapang ho, simlai chapang ho jong nasatah in eikithopi uvin. Hiche kin hi hung kigondoh theina hi, amahon jong mun le mol ho jong eiphalpeh u hijeh chun, amaho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chule MYC ho, Motbung Youth Club ho, hiche chair chule thil dang dang ho jong amahon phalpeh in eipeh jeh un, hichun amaho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chule Motbung haosa ho, chule akom vel a, khokong khovel a haosa ho jouse jong, hiche lai mun a hung lhatpi jeh un, kakipana nasatah kahin phongdoh in ahi. Chule Pu Songlal, aman jong camera chule dang dang thil ho jong, ngaichat ho jong hi TYA ho ding eipohdoh peh jing uvin. Hichun ama chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Motbung area nute ho, amaho jong nasatah a TYA in natohna jouse hin eitosot uvin, eikithopi uvin, amaho jong hi kipa thu kahin phong kit in ahi, amaho jal hin. TYA moral le physical a, lungthim le tha le jung a eikithopi uva, kin kigonna ho ima jouse a eikithopi u, amaho jong hi, amaho chunga kipa thu kisei in, student wing langa TSA ho, amaho jong achung uva kipa thu nasatah in kiphong in ahi. Chule, ajona lang dingin, imalam jouse a hi, eina lamkai uva, chule, thopna inei uva, Thadou Inpi, amaho chunga hi kakipanau lentah kaphong nom in ahi. Hichu amahon eilamkai uva, hichan a ithulhuhna um, ahilam khat na hile, bol ding thil kigong ho jouse hi amahon eikom un noiya um ahi jeh chun, amaho chunga kakipanau lentah kahin phong in ahi. Chule, Thadou gilkel hitauvin, alunghang um tauhitin. Ilunghanna ho lhamdoh thei ding ahin. Nu, chule khat dinga pi, kei dinga hi kani hin. Kani Chongbem hin, ama hin, TYA ho, conclave a che ho, vailhunna dinga hi, nasatah a hi. Ama nei le gou, sen lang, neh ding ho jong, eipohdoh peh uva. Ama chunga hin kipa thu kasei in. Chule, Thadou chate tunia kin kigonna chunga hi, ahung jouse, Thadou hina identity nasatah a kipom a, amaho jouse, hilai kin a lolhin dinga, sah le lhang, keng le kang a u le nao hung jouse jong hi, TYA hon nachung cheh uva kakipah uvin. Chule, phat kino hitah jeh chun lhailen a kahin sei hin, mi tamtah jong eikithopi u, thil tamtah kho, achunga kakipanau, Seijou lou jong kaphong uvin, amin chang chen, phapoh hijou te hijongle. Hichu, keiman kipa thuseina hichan chu kasei hin tin. Chule mipi ho jousen seikhel seival kingaidam ute. Thadou damsot hen. Amen. Kipa thuseina ingai lha tauvin. Tuin iphat dungjui uvin kikhenna taona le ankong umkhomna hi Pu Hethang Thadou in eineipeh diu ahin, iphat ma uva hichan chan a eipui uva Pathen thangvah soh kei u hitin, chuteng le hiche lai hin list themkhat aumin, dining hall a dinga taona hoi hung neipeh diuvin kahin kouve. Boilou helin, phat hoi jouse chai uvin. Ajou mess langa kona information neocha hin pe dungjui uvin. Tulai hi nehdan kibang lou ahin, hiti chun vohsa hi sijou a kihonin, vohsa nelou ama hile bongsa jong kihonin. Hichea chu bongsa nelou um kit nalai, tam vang chu tam pon tin, hijongle asa jong chu um ahile kilom e. Chuteng le, hiche langa VIP themkhat in bu neh diu hin, chuteng le mipi ho chu mi tam pouvin, hiche langa khuin hom un tin, hiti mat gacheu tin gakilah u tin, hung tou hitin itouna mama uvin. Ol tah neh uva vahsa nai neh diu hi. Tun phat jouse chaina le taona chu mang tau. Hachu hingjing ka Pau ngaida Pathen, nalungsetna kidang tah kachang uvin. Tuni nikho jeng jong Pakai nangman neihon peh uvin ka program te ho boi le hela. Pakai tuchan geiya kache uva, hitobanga chu jona ho kanei thei tah jeh un kakipana min lam loupi tah kathangvah u ahi, pan theina dingin, ana jouse a dinga phatthei neiboh peh diu nge ahi chenga chu athisan thei in tang khat ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Ahin kiphongdoh mama in dining hall a an Authority and Area Chief, PPA leaders, Motbung Church leader, Motbung Area Women Union President and General Secretary, CYA advisors.